extensión para uso rudo o esmeriladoras y eso. Vamos a necesitar un desarmador o bueno, usar un taladro. Vamos a necesitar una clavija, un contacto duplex o triple. Necesitar cable calibre 12. Es este que voy a agarrar. Ya lo pelé con unas pinzas, pero la cable de truco. ¿No es este? Desarmador o el taladro. Primero vamos a... Disculpen. El taladro es más rápido porque viene con estos tornillos y vamos a aflojar estos dos que están aquí. Pero ya lo hice de allá. Ahora toca la clavija. Vamos a desatornillar. Déjalo pauso para ser más rápido.
ahí deja los cables que te electrocutan. Da toques, da toques.
que me ayuden, no porque soy de huevo. ¡Eh! Métete, Diego. Métete, Carlitos. Métete. Se lo va a llevar todo. Ama, apenas ahorita, no siquiera me lo quieren quitar. ¡Ay, ahorita!
No, vete para allá. ¿Quieres que la policía te lleve? No sé. Está bien caliente, menso.